mul oli vaja ühte fotot. Foto peal paistab Eiffeli torn läbi mõranenud klaasi. Ja siis ma läksin Google Searchiga seda fotot otsima. Ja vastuste lehekülg oli täis pilte võrkaiast. Ja siis ma leidsin, et olukord on kaunikesti sümboolne. Et kui mul on vaja pilti üsna kunstipäraselt mõranenud klaasist ja ma saan selle asemel nagu hektarite kaupa võrkaeda. Ja siis ma hakkasin mõtlema, mis saab, kui interneti hakkab filtreerima masinad, kes ei ole võimelised kunstipäraselt mõranenud klaasi võrkaiast eraldama. Aga see võib olla meie lähimulevik. Siis, kui Euroopa Liidu autoriõiguse reform kehtima hakkab, nii nagu see praegu on, siis me täpselt sinna jõuamegi. Me jõuame võrkaia ette. Ja see võrkaed hakkab ära määrama, mis läheb läbi, mis ei lähe läbi. Mulle üldse ei meeldi veel tavaldada, aga ma kutsun teid 23. märtsil Tallinnasse Vabadusplatsile, et me saaksime koos öelda, me ei ole nõus sellega, et meie internet ära filtreeritakse. Meil on seda interneti muude asjade jaoks vaja. Ma olen Wikimedia Eesti juhatuse esimees. Me teeme maailma kõige suuremat entsüklopeediat. Me oleneme sellest keskkonnast, mis meie ümber on. Informatsioonikeskkonnast. See informatsioonikeskkond jääb pärast seda tarastamist nii palju vaesemaks, et see hakkab selgesti mõjutama ka seda, mis laadi informatsiooni üldse on võimalik internetis jagada, kas minu tehtud pilt läheb läbi, kui seal juhtumisi on mingisugune kaader millestki muust, mida kaitseb autoriõigus. See seadus on üleni üks halb idee, nii vaba interneti seisukohast kui ühiskonna arengu seisukohast tervikuna. Palun tulge ja aidake meid, ütleme koos, et see ei kõlba.